Bore da bobl, bore da. Da ni'n ganol mis Mai a dyn ni fyny uwch ben Llyn Ogwan. Heddiw, lwmp o fyny yma, hwn di cefn pen yr ola wen. Llyn Ogwan yna. Dyn eisiau croesi'r lôn yma de. Pyn bach awel, mae haul yn gynnas. Dyn fyma dwi'n cymryd, di dechrau daith dwi wedi gweld bobl yn cerdded fformat felly ffordd ma dwi'n mynd. Dwi'n mynd anelu am ffynnon lloer. Ti'n gweld o rhwng uh, ar cwm ffynnon lloer i fynd wncw rhwng uh, bwlch yn y ddwy goedan yna. Dyn hwn, hwn ydy dechrau'r daith. Dipyn bach yn newid cyfeiriad yma, dydy ben y llwybr, mae chi ffarm yma, ffarm Talllyn, Talllyn dwi'n meddwl. Dim, ti'n gweld postyn yna yn y lwybr yna, yn dilyn y A mae yna gamfa bach rhyw hanner can llath i fyny mwncw. Ie, ffordd oedd yn mynd. Hwpa, hwpa. Wel, be nes i godi bore yma, dweud, sut larwm yn fynd 8 o gloch bora. A nes i godi yng ngwely, dweud, oh god, mae'n nghefn i'n brifo. Ond dweud, uffar o twi, yli, mae'n braf. Mae'n braf a dwi'n mynd. Dwi'n bach bellach i fyny, gweld y llwybr lle dyn ni wedi dod o. Sbio lawr am Llyn Ogwan, y ffarm. A lwmp, lwmp afiach dryfan. Ddechra fi. Pwy sy'n eisiau fyny fyna? Rho wair i fi ryw ddwrnod. Mae gwynt yn dechrau codi. Mae'n gwbl newydd basio fi. Mae'n lot hyn na fi. Yndi ddim yna dwll yn y wal yn gww. Mae'n i fyny o'n codi rhoi ten jumper y barod. Mae'n tynnu'r rwsys o'n. Sefyll ar boncan bach yn y ddod o ffynhon lloer yn y pelltir. Dwi'n meddwl, sut eitha ti'n mynd i fyny yma? Wedyn dwi'n chwilio am y siarpa yna ddau. A mae'n edrych fel dwi wedi dod o hyd iddyn nhw. Yn un ogan, mae'n pinc yna yma. Sgrialu di hwnna, mynd i'r llwybr yma yna. Mae'n serth. Ogyn ogan. Dyn sy'n ni'n anelu. Mae'r un ffordd maen nhw'n mynd. As y bwncan o'n i sefyll ar. Mae yna fwy o bobl yn fyny yna. Ti'n mynd yr uchel, ti'n gweld y llwybrau nhw. Ogyn ogan arall. Sgwn i sy'n llwybr yn dod i fyny yn fforma, de. O na, dwi'n gweld o fyna. Wel, dana fi yma. So mae wedi fynd lawr yna ac yn ôl i fyny, nagos. Mae'n mynd i fyny am lle maen nhw yna, lle mynd rownd y gornel. Sgrial mynd ta. O na, os ti eisiau mynd i fyny, rhaid i ni ddringo beth. Be o'n dweud e? Uh, I dair awr math yn dweud o Llyn I ben Penrôl Owen y Canol Dafydd ac yn ôl. Neu dwy awr yn barod. Dwi'n ond yn gwneud hanner daith. Na, dyna lle dwi'n mynd. Na, recordio yndi. Mae'n hafn arall na sy'n mynd i ddringo fyny, neu ced fyny. Mae'n rownd o gwnnol, mae ben. Mae ben rhywun dod ffôn o dod. Tamad o wastatir tan dwi'n taclo. Mae yna grŵp yn mynd lawr. Boi gwdi law. O'n i pyn bach o ddringfa lawr yna. Ti'n gweld pen boi yna. Yn dod gwastad yna. Ddim yn ddrwg efo ni feddwl. Beth ydy beth sgynnu ymlaen i de? Unwaith dringo eto, does? Pam wneud y mynyddoedd yma mor fawr, de? So nes i ddim ond mynd i Llyn am dro, dwi'n meddwl. Mae'n obaith wan, ddehel di am well llwybr. Dwi gadael ein basio fi, yn gael 5 munud. Edrych o gwmpas. Eisiau brisio gomod. Fe lawr ta. Ni bobl yn dilyn i fyny. Ni draws am tro fan. Ac yn ôl i fyny, y ffordd da ni eisiau mynd. Dim ond rhyw hanner awr. Dim yn bell fan. Dan y ffordd da ni wedi bod, pobl dal ar y llwybr yn dilyn ni. Mae rhan fwy o bobl wedi pasio fi byr hwn. Gad o fynd. Fel boen yn mynd fyny. Dwi'n bach bellach. Gweld hwnna hwnna, dwi. Garnedd ganol di hwnna, dwi'n meddwl, de. Di Carnedd Dafydd hwnna. A hwn fydd ochr pen yr ola wen lle mae fod. Dipyn bach mwy. Yn diolch a ddim wedi mae'r ras ni. Ys o'n i ddwytha. Gwedi de, sy'n aros am mynydd lle sy'n gyntaf i'r ras blwyddyn nesaf. Wedi colli dy draed yn ipyn o ffordd i lawr hwnna. Oce bach, diolch i ddiw. Paragliders. Ta mae gwastad yma. Felly bynnag ti'n gweld pentwr o gerig pan dop i rhywbeth. Please, y microphone i weld. Sy'n y wynt yma sy'n... Unwaith rioed, unwaith rioed dwi'n bod i fyny yma. A dwi ti'n mynd cofio ar y lygfa. A dwi ddim yn. 25 mlynedd yn ôl, 24, beth i chi. Dy sych, dwi'n clywed yr grug gyda hynna'n rhaid. Gael lwc fel lawr am lle ni, dwch. Mae'r heathens i stopio mwncw yn ochr yma dwi eisiau weld. O, wynt. Microphone ôl i mewn. Oink. Ia, ti'n neud hynna, mae gwynt yn stopio. Hyfryd. Ar y chwarel. Vista Gerlan. Yr achub di cuddio tu ôl i ôl baban yn co. Ond am ffwrnad yn mynd wedyn, hwnna di Carnedd Dafydd, ni'n gweld y llwybr, llwybr clir na. Ond dyma tro, de. Mae at y gerrig yn cwrdd, dwi'n mynd i strawr a dwi'n mynd i gael panad a dod wedi hyd efo. Mae nhw'n blydi serth. Sbio lawr nant, ond mae'r ceir bach yn disgleirio yn y pella dyna lle dwi wedi dod a mae'n ychal di dringo. Di di ben yr ola wen. A wrth gwrs, lle mae o. Iechyd. O, oh, Iesu mor dwi wedi haeddu hwnna. Dwi wedi haeddu hwnna. A, reit, fi wedi cael panad yn gwynt. Ni'n symud ymlaen, dwi'n meddwl, ymlaen am Carna Dafydd. Ni wedi gweld reit da ar ochr yma, dwi wedi eista, dwi wedi mwynhau. Yn symud ymlaen o'n. O, ti werth ni pwt bach yma, sbio lawr Nant Ffrancon. Sbio am mynyddoedd ma, dwi'n gwybod un nhw. Mae Canada Filias, dwi'n meddwl, dwi'n siŵr. Mae'n sefo pig yna fo. Lawr i Fronllwyd, Fronco am, am chwaral. Hyfryd. Gogyneddus. Ffordd ma, awe. Sbio crib yn dod i fyny ochr ffynon lloer. Oll ffordd i ben yr ola wen. Eitha bloody gafr y ffynon fyny yna. Oh, beth eto? Mae'n un arall a hyn ma. Mae'n edrych a gorlan fyd. Ti weld be par un ti'n weld o ty. Neu ni'n weld o ty, neu weld o sgwar. Weld o ty, dan. Digwydd. Pobl do fyny yma digon yn nerth ar ôl i Neu pentwr o gerig. Yng nghoesa fi dda bloody plwm. O! Oh! Di fel weithiau beiffa dwi'n neud. Tra lladd yn hyn ar penwythnos. Ond wel, lle ddim braf, ddim brafiach y ffordd lawr. Sgyn i'n blaen ni mwncw de. Sbio lawr ar y gynwyga. Drosgwl. Bera mawr a bera bach, ti'n gweld hynna creigiog yn gwybod. Yna, pyn bach mwy, dim bell am. 200 llath i Medda fo. A oes gobaith e, a oes gobaith. Yn dweud yn y llyfr nes i ddarllen yna rhyw gysgodfan bach na lle da i gael panad. Gawn ni weld o'n. Bach. Sgodfan. Ww. Dechrau sbio lawr y pethau na chdi beth braf. Waw. Ww, na werth i weld ti. Lawr, ti'n weld cwm casag lawr na. Ww. Waw. Bendigedig. Ond deud yma ta, nôl y llyfr, ni bod yn awr o gerdded. O fyma i ganol Llywelyn. Ie, yeah, os ti'n ugian. Dwy dair awr i fi. Dwi'n trio reslo yn hynna beth dwi'n mynd i wneud. Dwi'n holl ffordd i fwncw. Neu mae yna ffordd i lawr ysgwydd y, ysgwydd y mynydd yma. Dwi'n meddwl bobl yn cw. Ac un sbio'n ddel yn fi. Yndi, dwi'm yn gwybod ta. Ond y bendant dwi'n gael panad, dwi'n sbio nôl yma. Mae yna bobl yn mynd yn cerdded i fyny fyna hefyd. Ta cerdded lawr yna. Dau person ac i. Wrth ymyl yr um, glogwyn yna. So i ddim meddwl hon yw'r ffordd anodd i fyny Canad Dafydd. O gyfeirio Besta. Dwi'n mynd dweud plawn mae'r tymor dwytha yma. Dim yn edrych yn ddrwg o fyma, ond uh, lle bod ti'n ddifrifol o serth lle maen nhw wedi bod, lle maen nhw'n mynd. Lawr, lawr pentwr cerrig. Ni sbio nôl. Dyma mae pen Canada fydd yn edrych fel. Ni sbio rownd ochr arall. Gwyn un ddau uh, gyrleini bach ma. Mae'n llawer o ddefaid ma chwaith de. Ddim yn mynd i mwyn i'r gwynt yn. Chi, chi olygfa, lle da ni wedi bod, ni gweld digon o hwnna, Pen yr Lawen, mi siŵr hwnna to, Tryfan, chi, licio hwnna, pobl yn cw. Hwna bentwr o gerig yna, hwnna dipyn bach, dipyn bach yn is. Ei, dau funud o'n gwybod. Wel, ti'n gwybod mynyddoedd, de, ti'n gwybod blydi afonydd chwaith. Sbio lawr am Cwm Casa, gwir. Cwm Llafar, dyna, afon Llafar, dyna. Ni sbio am beth llafar, beth yr afon yn cw? Fwncw mae'r gasag a llwdwn i ffer. no, y dyndyn bach. Llafar! A ni'n meddwl sa heina werth i weld fyd. Ysgolion duon y topia. Gweld rheina, dwi'n meddwl ger rhedeg yn y tu nôl nhw. E, dwi'n mynd dim agosach. Ti afon bach y rhedeg fyny o canol Llywelyn yma. Na, dwi'n licio, dwi'n licio cerrig, bynnag. Mae gan drwg ar y cerdded nhw. Wel, da, sbrawchus, ne. Wch. Sa'n licio bod yma pan mae'n bwrw. Ei, mlaen â ni. Dwi'n gweld yng nghysgod i fyny. Dwi'n mynd, dwi'n mynd bob siap. Felly mae'r felly mae tirwedd yn newid am gwair yma. Hon di'r uh, waen sy'n ar, ar y cefna yma. Mae'n newid o creigiau fan y byd. Pwt bach o wair. I mewn i waen fel las. Ie. Anhygoel, de. Na, da ni'n ffordd na ymlaen, dwi'n meddwl. Fel byn ni thought. Fel byn ni thought, ni. Ni'n edrych yn ôl i bach lle da ni wedi dod o. Mae Ben Gan y Dafydd yma. Mae be dwi wedi gweld, mae'n siŵr gweld o leia hanner cant o bobl i fyny yma. Hwna nath ni ddringo fyny gyda Pen yr Lawen. Ffwrcwyd da ni eisiau mynd. Ond, uh, ddim gan ymlaen ffordd mae yma. Llwybr marwolaeth. Hwnna'n ffordd bell, bell i lawr. Gan ymlaen i bach jos. Neu dyn pwt arall, dan o bobl yn pasio yn sbyn hurt yn siarad Cymraeg mewn i ffôn. Dyn o lygfa dwytha, i weld pen ar elan yna. Ac i lawr am Cwm Llafar. Ond yn mynd ffordd cw, cos mae'r hen fotobeic de yn Llyn Reit, i'n mynd ffordd ma. Dyn, lawr ffordd cw amdani, ga. Mae ffynnon Llugwy wedi dod yn ôl i'r golwg. Ni gymryd un arall ond cyn i ni ddiflannu dros y gorwel. Gweld lle da ni wedi bod. Ie, yeah, sbio ar y bastard clogwyn a ni'n si ddod i fyny ben. A ni'n gorau ffeindio ffordd rownd o fo. Dwi'n llawer o ffordd arall. Ffordd sydd yn mynd da. Mynd i'r cwm nesaf eich. Wedyn mae eisiau trio dod rownd. Dwi'n llwybr rownd o bloody hyn. Mae yna lwybr ti'n gweld o fyna, rhedeg i fyny. I lle mynydd sydd. O, dim syniad. Mynd i fyny fwncw beth bynnag. Tigam ogam i fyny at Gesal yn ddau fynydd yn gww. A na, cynnal Llywelyn yn, yn y canol yna. Na ni ar y lôn tarmac, wrth ymyl cronfa ddŵr ffynnon Cegwy. O, dwi, dwi falch gweld tarmac, dwi wedi blino efo gerrig. Fydd y llyfr nes i ddarllen dweud 48 copaon. Cael allan fel yna. Dweud, o, o Llyn ni Caran Dafydd ac yn ôl i lawr tair awr. Fe cymryd saith i fi'n barod. Tair awr wir. Am bach. Fi cychwyn deg gloch bore yma. Dwi'n gloch dim ond pump o gloch o'n. Y bloody tair awr. Beth bynnag. Dwi'n mynd lawr dwi'n ffeindio carreg eitha, uh, eitha gwastad. Fi fod am hynna dwytha. Os meddwl hwn fydd y pwt dwytha gen i. Y serth di'r lôn ma'n mynd lawr i'r lôn bost. Rhaid modd ddim ag eitha ar y secha then. Dwi di yfad peint. Mae siwt o'r peint allan o ffynnon lligwy. Wedyn nes i weld yr arwydd. Perig. Leptospirosis. Algi gwyrddlas yn yma. O, oh, gret. Wan ti ddeutha fi. Mae gynno fi hanner botel ar ôl yn bag, dwi'n dod i clecio hwnna fydd. Sa'n sal fory. Bob allan. Beth ddigwydd efo? Yfad tŵr efo leptospirosis yna fo. Ffwrdd gyda mynd. I, gweld yr hawl. Hael di hwn isel. Chi'n ogwen yn y pen. Ond na o, hwn fydd y dwytha, mond i lawr at y gat, hwn cyciad y lôn bos gyda mi. Sa'n byd, uh, llawn byd i ddweud am hynna. Tara tan tro nesa.